Wel, dwi'n mynd yn ôl blynyddoedd, cofio'r maes yn y 60au, mae yna fyd o wahaniaeth. Yr holl geir loris bysys, y farchnad ar y maes, pawb y bwrlwm i gyd ar y maes, oedd o werth dŵad i Gaernarfon. Rwan, pan da chi'n gweld y maes wedi cael ei ail-wneud heddiw, da chi'n meddwl bod chi'n cerdded i chwaral. Just nightmare ar hwnnw, ni. Mewn pa ffordd? Wel, mae traffig yn mynd un ffordd, dyn nhw'n gadw lawr. Yn aml, da ni'n gweld traffig yn dŵad lawr. Di seins a bethau, maen nhw'n hopeless. A di pobl jyst i mynd off yr un. Oce, mae nhw wedi stopio ceir ddod i lawr Bangor Street. Pa fath effaith mae hwnna wedi cael ar busnesu Gaernarfon? Mae di ffeithio dipyn go lewn, nhw'n swn i ddweud. Cos y blaen, o gynnwch chi traffig yn dod wy ffordd, o gynnwch pobl fwy amser i ella sbio o gwmpas. Wan, mae pobl yn just eisiau hedio allan o dre, ia. Se neb eisiau dod i fewn, rili. Dwi'n licio y maes fel mae o wan. O'n i licio fe fel oedd o stalwm blynyddoedd yn ôl efo'r hen fountains a'r buses fel oedden nhw. Oedd y maes amser neith a calon y dre. Dwi'n meddwl bod ochr yna wedi cael ei golli, ond wedyn haid ni symud efo'r amser a dwi'n licio ffordd maen nhw wedi wneud y maes. Yr unig beth sy'n poeni fi pyn bach ydy bod y lle yn reit wag ar hyn o bryd. Mae yna lot o le yna a ddim sort of syniad gen pobl sy'n dreifio lle i fynd a bethau felly pan maen nhw'n cyrraedd y maes. Ond o'r rhan sut mae'n edrych, na dwi'n meddwl bod yn edrych yn lyflu. Mae fe'n ofnadwy. Glorified car park, dim byd arall. I'm sorry. O pwy bynnag sydd wedi diseinio'r maes a rest o Gaernarfon, maen nhw eisiau seithi, honestly wan. Maen nhw wedi lladd Gaernarfon, maen nhw wedi lladd carreg dy Gaernarfon, maen nhw wedi tynnu enaid Gaernarfon a maen nhw wedi tynnu enaid pobl Gaernarfon. Mae yna apathy yma de. Ti eisiau bod yn fama a gweithio fo fi am wsos a gweld y gwahaniaeth mae pethau wedi cael ei gwneud yn Gaernarfon. Maen nhw'n lladd pawb sy'n mewn busnes yn Gaernarfon. Mae'n dod o visitors yma a lot o busnes i shops o bethau, ie. Ti'n meddwl bod yn edrych yn well hwn ag oedd o cynt? Lot well, lot mwy tut a just mwy tut, actually, really. Mae'n disbwylio fo. Ofnadwy. Mae'n di lladd y Gaernarfon. Bod yma ddim yn sbio. Lle mae traffig yn mynd. Diolch yn dweud lle mae'r lôn yn mynd yn byd. Sa'n gaid yn byd i geirdd yma. A mae'n di bastio fo, de. Ti'n meddwl bod o well pe oedd y buses i gael dod ar y maes? Oedd, lot gwell oedd. Oedd yn mwy o fel Gaernarfon oedd. Yr hen Gaernarfon. A beth am yr one-way system? Ti'n meddwl bod hwnna'n cael effaith ar busesu lleol? O, yndi. Definitely di. O, yndi, saff. Yn negyddol, ta? Wel, mae o sbio ar dre o'n de. Sbio rwnd a di beth yma, de. So neb yn agos. Ia, mae yn bwrw heddiw. O, dim ond, ia. Yn siws ydi. Oes eisiau siopio'r intro, de. Ond mae'n lladd dre fod i'n de. Mae'n be o'n drio wneud yma, de. Mae'n system di mynd complete. Mae'n di... Mae bobl yma, de. Pa ffordd mae'n ddim mewn ag allan, de. Mae'n o'r goll go iawn, de. So ni'n meddwl bod o, de.